Halò, is fàilte gu Còcaireachd le Seòras. An-diugh, bidh sinn a' dèanamh brownies. An toiseach, cuir na h-uighean sa bhobhla. Às dèidh sin, cuir an siùcar a-steach. Cleachd sgiodag gus am bi e buidhe is aotrom. A-nis, cuir an chocolate san microwave airson 20 mionaidean. Fàileadh snog. A-nis, cuir an chocolate sa bhobhla agus measg le spàin fiodh. Feumaidh sinn ìm a-nis. Aon, dhà, trì. 1681, 1682, 1683. Deiseil. Tha sin neònach. Bha mise a' smaointinn gun robh àigh ann an siùcar. Oops! Chleachd mi salann an àite siùcar. Oh well, sin an rud a th' ann, nach e? A-nis, feumaidh sinn trì spàin-bùird de bicarb. Aon, dhà, trì. Tapadh leat, Thomas. Oops. A-nis, feumaidh sinn beagan flùr. Chan eil sinn ag iarraidh cus. Ah! Tha mi ceart gu leòr! Air sgàth 's gun d' fhuair mi cus flùr a-steach, feumaidh mi beagan uisge. Huh? Dè tha tachairt? Chan e uisge a th' ann an seo. Ò, fàileadh grod! A-nis, cuir na th' agad air treidhe. Tha sinn buileach deiseil. Feumaidh tu cur dhan àmhainn. Ach chan urrainn dhomh an àmhainn a chleachdadh. Bidh e ceart gu leòr sa microwave, nach bi? Ò, tha mi a' smaointinn gu bheil e deiseil. Wow, nach eil e coimhead math? Thomas, am faigh mi beagan cuideachaidh? Tha na brownies againn deiseil. Feumaidh sinn an gearradh a-nis leis an sgian. Tapadh leat, Thomas. Seo am pìos as fheàrr. 'S urrainn dhomh ithe a-nis. Tha e gu math blasta. Tapadh leibh uile airson coimhead. Thig air ais a-màireach nuair a bhios sinn a' dèanamh sgonaichean. Tìoraidh an-dràsta.